Thwini kolom twi o khoroksa ni piring poroi pirjak kha bo dophano tini. Netarok thansa wngya phano dopha thansa wng si thung. Tiprasarok yokma man si thung. Ha bubagrani swnamjak motha Tiprani luajima bai CAA no kebengwi kotor lukuthum panda tei khadumani himbotok panda Khumulwngni Malkhung bathak thaio. Bodol motha hinyawi joto Tiprasarokno Tiprasa wngwi phainani kobok kha Bubagra Pradyut Bikram Manikya Debbarma. Jora bai baksa himya de, jora bai baksa thangya de. Ani wngwi, Maharaja ni wngwi chwng Ramchandraghat constituency ni under o khwna Khumulwngo CAA no kebengwi kaisa khadumani rally khlaina thangwi tongo. A rally bo chwng thangwi manjak bagwi chini amchaini joto lukurokno chwng bodol mothano torjakyawi, jatino torjagwi dophano hamjagwi chwng joto palkhe thangwi manjana bagwi chwng kobokna bagwi chwng o amchaini wngwi chwng kaisa rally khlai awimung panda narwkha. Chwng joto amchai amchairokno chwng kobokna bagwi eba koina bagwi chwng o rally narwkjak. Bojar hoite bojar thanai mo rally. Chwng tabuk o Baijalbari hatini hoite thangwi chwng Mare Haduk, Twi Haching, Harep Kuar, Ampura joto je Ramchandraghat under tongmani, ayang side khe chwng guriwi akoi tisa chwng oro kuthumwi akoi khwna thangnani bagwi chwng joto prepare wnglaijak. Tei chwng bahai khe thanglani discipline ni chwng bahai khe thanglainani chwng okra chakra rok bai chini sikla rok bai chwng salaina bagwi chwng tini oro kuthumlai.